Mālō muʻa hoʻomou lelei, pea mālō ʻetau maʻu e efiafi fakaʻofoʻofa mo fakakoloa ko eni. ʻOku ou tomuʻa puke pē faingamālie ko eni ke tuku e fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa tala mo kāpui pē mei he ngalu ʻo Peni. Kae ʻatā kiate kita ke fakamonū e koloa kuo tuku moʻoku he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e talitali loto māfana, talitali loto lelei ki he laumālie kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ope he efiafi ni. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻamu ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakafonu hotau loto, ʻe tuku ke hoko e kiʻi fakakaukau nounou he efiafi ni, ke fai ai haʻatau tanumaki, ke fai ai ha fakalotolahi ʻi he fononga ʻoku tau fai ʻi he maama ko eni. Ka kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole pē ke u fai haʻatau lotu, kole ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne takimuʻa ʻi he poupou ʻo e efiafi ni. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, mau fakafetaʻi kiate koe ʻi he fakakoloa moʻui ʻoku mau kau fakataha he efiafi ni. Mau fakamālō pē ʻOtua he ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei ʻoku ke kei hanga ʻo faitāpuekina ʻaki ʻemau moʻui. Mau lava ai ke mau maʻu e faingamālie mei he ʻaho ki he ʻaho ʻo mau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. ʻOtua ʻafio mai, ko Tamai ʻo e ʻEiki ʻoku ʻamanaki ke ne vahevahe e folofola. Ka ko e efu pea mo e angahala ki he ʻafio ʻa e ʻAfiona. Mau kole ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, hifo koe pea ke fakalea pē koe hoʻo folofola. Fakafou mai ʻi he loungutu angahala ko eni. Ke lava hoko ia ko ha tāpuaki maʻa kimautolu he efiafi ni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kaveinga ʻoku ʻomi ke fai ai ha poupou maʻa kitautolu he efiafi ni, ʻoku fakalea pehē, ko e malava ke tau kātekina pe fehangahangai mo e taimi faingataʻa taha ʻo e moʻui. Te u toe fakaongo atu. Ko e malava ke tau kātekina pe fehangahangai mo e taimi faingataʻa taha ʻo e moʻui. Naʻe tetetete pē hono leʻo, pea lele noa ʻa e loʻimata hono fofonga. Pea lolotonga ʻa ʻene halotu he tangi, naʻa ne kaila ʻaki ʻa e lea ko eni: Ko e hā eni? Ko e hā ʻOtua ʻoku ke fakaʻatā ai e meʻa ko eni ke hoko kiate au? Ko e aʻusia eni ʻa ha fefine Kalisitiane ʻi he hoko taʻeʻamanekina ha faingataʻa ki heʻene moʻui. Naʻa ne aʻusia ʻa e tuʻunga ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakakaukau te tau fou ai. Ko e fehuʻi ʻuhinga mālie pē eni ia ʻoku fehuʻia ʻe he fefine. Ka ko e palopalema, he ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e tali feʻunga ki he fehuʻi ko eni. Ko hono moʻoni, ko e tali ko ē ki he fehuʻi ko eni, pe ko e hā ʻoku hoko ai e ngaahi kovi ki he kakai lelei, ʻoku fufū ia ʻi he misiteli ko ia ʻo e fuʻu fepaki lahi ko ia ʻi he vā ʻo e lelei pea mo e kovi, ʻi he vā ʻo Sīsū pea mo Sētane. Te tau tatali kitautolu ia kae ʻoua leva kuo tau aʻusia ʻa ʻitāniti. Pea ʻe toki fakamahinoʻi mai ʻe Sīsū hono tali e fehuʻi ni haʻane toe foki mai. Ka ʻi he lolotonga ni, meʻa pē ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e meʻa ʻe ua ko eni. ʻUluaki, ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi he lolotonga ʻo ʻetau mamahi, ke foaki mālohi, poupou, pea mo pukepuke kitautolu. Ko hono ua, ʻi he ngaahi founga ʻoku ʻikai maʻusia ia ʻe heʻetau fakakaukau fakaetangata, ʻoku faʻa ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e mamahi, ʻa e mamahi ʻoku hilifaki mai ʻe he mālohi ko ē ʻo e kovi, ke lavaʻi ʻaki ha ngaahi taumuʻa, pe ko ha kaveinga ʻo e moʻui. Tau ʻilo ʻe kitautolu, ʻoku ʻikai ke fakatupu pe faʻu ʻe he ʻOtua ia e mamahi mo e faingataʻa. Ka te ne malava ke ngāueʻaki ʻa e taimi ʻoku tautakele ai ko ē ʻa e faingataʻa ʻi heʻetau moʻui, ke fakakakato ha ngaahi meʻa, mo ha ngaahi ngāue fakaofo ʻiate kitautolu. Te u lave pē he efiafi ni ki ha ngaahi poini nounou pē ʻe ono, ke tau vakaiʻi ofi ange ʻa e tafaʻaki ko eni ʻe ua ko eni. ʻUluaki, ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he uhouhonga ʻo e mamahi. Ko hono ua, ko e taumuʻa ʻa e ʻOtua ʻI he hoko mai ko ē ʻa e mamahi. Ko e poini ʻuluaki, ʻi he taimi ko ē naʻe fehangahangai ai e tuʻi ko eni ko Tēvita mo e ngaahi mōmeniti faingataʻa taha ʻo ʻene moʻui, ko e hā ʻene ngaahi fakamoʻoni naʻa ne tuʻu taʻengaue ai? Ko ʻene ngaahi fakamoʻoni pē eni ʻoku lekooti he ngaahi Saame naʻa ne fatu. Saame 34 pea mo e veesi 4, ʻoku pehē, naʻa ku kumi kia Sihova, pea ne ongoʻi au, ʻo ne fakamoʻui au mei heʻeku manavahē kotoa pē. Saame vahe 40 veesi 17, ka ko au ʻoku ou masiva mo paea, ka ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki kiate au. Ko koe ko hoku tokoni mo hoku fakamoʻui, ʻoua naʻa ke fakatuai ʻe hoku ʻOtua. Saame 46 pea mo e veesi ʻuluaki, ko e ʻOtua ko hotau hūfanga mo hotau mālohi, ke tokoni lahi pea ofi ʻi he mamahi. Saame 62 veesi ʻuluaki mo e ua, ko e moʻoni ʻoku tau tatali. Ko e moʻoni ʻoku tatali hoku laumālie ki he ʻOtua. ʻOku meiate ia hoku fakamoʻui. Ko ia pē hoku makatuʻu mo hoku fakamoʻui. Ko hoku hūfanga ia, ʻe ʻikai faʻa ueʻi lahi au. Ko e moʻui ʻa Tēvita, ʻikai ke sola ia ki ha Kalisitiane. Naʻe ʻikai mamaʻo mei ai ʻa e faingataʻa ia. Naʻa ne aʻusia e loto mamahi, loto lavea, mo e ngaahi palopalema lahi. Naʻa ne tengihia foki he ngaahi taimi lahi. Kae kotokotoa eni, naʻa ne ʻiloʻi pē mālohi, pea maʻu pē fakanonga ʻi heʻene fekumi ki he ʻafioʻanga ʻo Sihova. Naʻa ne maʻu ai ʻa e fakapapauʻi ko ē ʻe ʻikai liʻaki ia ʻe Sihova ʻi he taimi ʻoku taulōfuʻu mai ai ʻa e faingataʻa ki heʻene moʻui. Poini hono ua. ʻI he taimi naʻe loto mamahi ai e fānau ʻa ʻIsileli he ʻikai hoko ʻenau ʻamanaki, ko e hā e ngaahi lea fakatupu ʻamanaki lelei ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ʻo ne fakamahino ki ʻIsileli ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi heʻenau mamahi? Hā e fakalotolahi ʻa e palōfita? ʻĪsaia 41 pea mo e veesi 10. ʻIkai ko koe ia kuo ke fakamōmoa ʻa e tahi, ʻa e ngaahi vai ʻo e fuʻu moana, ʻa koe kuo ke ngaohi ʻa e ngaahi loloto ʻo e tahi, ko e hala ke ʻalu ai ʻa e kakai kuo huhuʻi? Fakamamafaʻi eni ʻe ʻĪsaia ko Sihova naʻa ne fakamōmoa ʻa e tahi mo e fuʻu moana, pea fononga ai ʻa haʻa ʻIsileli. Feinga e palōfita ke fakahā ange, ʻIsileli, naʻa mou mamata totonu. Mou mamata totonu heʻene hoko ʻa e mana ko eni. Pea fakapatonu mai he palōfita, naʻe ʻafio ai ʻa Sihova. ʻOku fakaongo mai ʻe ʻĪsaia ke tau ongoʻi pea ke tau manatuʻi ʻa e talaʻofa ko eni ki ʻIsileli ʻo onoʻaho. Pea ko e talaʻofa tatau pē ia kiate kitautolu, ko e ʻIsileli fakalaumālie ʻo onopooni. Poini hono tolu, ko e hā e talaʻofa ʻoku tau maʻu ʻi he Fuakava Foʻou, ʻa e ʻafio taʻengata ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga? Hā nai ha talaʻofa ʻi he Fuakava Foʻou? Veesi ʻiloa pē eni, Kosipeli ʻa Mātiu, vahe 28, veesi 20, konga fakaʻosi. Pea vakai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Hepelū vahe 13 pea mo e veesi 6. Ko ia ʻoku tau lea mālohi ai, ko hoku tokoni ʻa e ʻEiki, pea heʻikai te u manavahē ki ha meʻa ʻe fai ʻe ha tangata kiate au. He toki ongo taʻe ʻi ai hano tatau moʻoni eni ʻe kau Kalisitiane. ʻEtau ʻilo ʻoku tau kau mo e ʻOtua ʻi heʻetau meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he taimi ko ē ʻoku hoko mai ai e faingataʻa, mo hoko mai ai e mamahi. Poini hono fā, naʻe anga fēfē hono fua tautau ʻe Pēteliake ko Siope ʻa Sihova fakafehoanaki mo e ʻahiʻahi ko ia ko ē naʻe tofanga ai ʻene moʻui? Siope vahe 13 pea mo e veesi 15. Neongo ʻene tāmateʻi au, te u falala pē kiate ia, ka te u fakamatala hoku ngaahi hala ʻi hono ʻao. Naʻe fakapapauʻi taʻe toe veiveiua moʻoni ʻi he loto ʻo e Pēteliake ko eni, ko e ʻOtua poto laulōtaha ko ia ko ʻAtonai, ko ia pē. Ko ia pē ʻoku ne mahinoʻi ʻene faingataʻaʻia, pea te na fononga fakataha pē mo ia. Naʻe fakamamaʻu pē tokanga ʻa Siope ia ʻi he ʻOtua ko ē ʻoku na kaungā fononga. ʻIkai ko e mamahi ko ē naʻe lolotonga mafasia ai. ʻIkai ke fakamamaʻu e tokanga ʻa Siope ki he faingataʻa. Fakamamaʻu ia ki he ʻOtua ko ē ʻoku na kaungā fononga. Houʻeiki fanongo mo e kaungā pilikimi. Kapau te tau nofo, pea tau fakakaukau pē mamahi ʻi he taimi kotoa pē, pea fakamamaʻu maʻu pē ʻetau sio ki he faingataʻa, ʻe toe ʻāsili ange ai ʻetau mamahi. Ka kapau te tau sio fakamamaʻu kia Sihova mo e ongoʻi ʻene ʻafio ʻi he lotolotonga ʻo ʻetau faingataʻaʻia, te tau maʻu mālohi foʻou ke tau ngaʻunu ai ki kō atu ʻi he ngaahi mamahi ko ē ʻoku hoko kiate kitautolu. Poini hono nima, ko e hā e fakamui mānoa naʻe aʻu ki ai ʻa Siosefa fekauʻaki mo e taumuʻa ko ē loloto ange ʻo hono liʻaki mo hono lavakiʻi ia ʻe hono fanga taʻokete loto meheka? Hā e fakamui mānoa e talanoa mo e moʻui ʻa e talavou ko eni ko Siosefa? Sēnesi vahe 50 pea mo e veesi 20. Sēnesi 50 mo e veesi 20. Ka ko kimoutolu naʻa mou mahalo kovi kiate au, ka naʻe puleʻi ia ʻe he ʻOtua ke lelei, koeʻuhi ke fakahoko ʻa ia ʻoku fai ʻi he ʻaho ni, ke fakahaofi ʻa e moʻui ʻa e tokolahi. Naʻe mātuʻaki fakapapauʻi moʻoni pē ʻe Siosefa ia ʻoku ʻi ai e palani ʻoku lahi ange ʻa e ʻOtua ia maʻana fakafou ʻi heʻene hoko ko ē ko e pōpula. Naʻe ʻikai ʻita ʻa Siosefa ia pe te ne fakakaukau ke sāuni e meʻa naʻe fai ʻe hono fanga taʻokete kiate ia. ʻIkai ʻaupito. Naʻe sio ʻa Siosefa ia ki ha taumuʻa mo e kaveinga ʻoku toe ope atu ia mei he faingataʻa ko ia ko ē naʻe foua ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Naʻe monūʻia ʻa e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Siosefa. Monūʻia e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku mou meaʻi ʻe kimoutolu ia houʻeiki fanongo ʻa e fakamui mānoa e talanoa ko eni. Naʻe fakaiku ia fakaiku fiefia. Naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e tamaioʻeiki ko eni mo e ngaahi faingataʻa ko ē naʻa ne aʻusia mo fou atu ai, ke fakamoʻui ai ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko e poini fakaʻosi, ko e poini hono ono. Ko e hā e fakalotolahi ʻoku vahevahe mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula kiate kinautolu ko ē ʻoku nau ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi faingataʻa, ʻahiʻahi mo e mamahi? Hā e fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo? Ne tohi ki he kakai Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 1 pea mo e veesi 3 pea mo e 4. ʻOku pehē ʻa hono fakalea: Fakafetaʻi ki he ʻOtua mo e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻa e ngaahi ʻaloʻofa mo e ʻOtua ʻo e fiemālie kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne fakafiemālieʻi kimautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ai ʻa e fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahiʻia, ʻaki ʻa e fakafiemālie ko ia ʻoku fakafiemālie ʻaki kimoutolu ʻe he ʻOtua. Laveʻi ʻe he motuʻa ni, ʻi ai hotau kaungā fononga, nau tō tau, ʻo nau huʻi mahafu he fonongaʻanga. Pea ʻoku ʻikai ko haʻaku langaʻi mamahi eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomi ʻa e moʻoni mo e anga mo e natula ko e hala fononga, ʻoku fononga ʻa haʻa tangata, ke fenāpasi mo e fakamoʻoni mahino mo pau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai liʻaki kitautolu ia ʻe Sihova ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko ʻetau akonaki eni tuku mai he efiafi ni, ʻoku ne ʻafio ʻi he uhouhonga ʻo ʻetau mamahi ke foaki mālohi mo pukepuke kitautolu. ʻOku ne tokonaki ʻa e fakafiemālie mo e nonga, koeʻuhi ke tau aʻusia pea tau malava ai ke vahe atu ʻa e fiemālie ko ia ki ha niʻihi ʻoku nau faingataʻaʻia. Houʻeiki fanongo mo e kaungā pilikimi he efiafi ni, ko e taimi pē ʻoku ke aʻusia e mamahi pea taulōfuʻu mai ai e faingataʻa, tuku muʻa ke tangaki ho fofonga, pea ke sio ki he tokotaha ko ē ʻoku tafe ko ē mei ai e nonga mo e fiemālie. ʻOku ou fakapapau atu he efiafi ni, He ʻikai siva hoʻo ʻamanaki. He ʻikai tōnoa hoʻo fakaʻamu. He ko ʻene melino mo ʻene fakafiemālie ʻoku ʻaʻau ia ʻi he ʻaho ni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, mau fakafetaʻi ai pē kiate koe, pea taʻetūkua ʻa e hiki homau leʻo. Ko e ʻuhinga ko e fakakoloa ʻoku ke fai kiate kimautolu, mau aʻusia ʻa e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOtua, mau fakamālō ʻi he tauhi pea mo e malu moʻui ʻa e ʻAfiona. Mau tākafia e funga e fonua he ʻaho ko eni, ʻOtua, fai e anga ʻemau fakakaukau mo homau loto. Mau fakafetaʻi pē he naʻe kei tulimui ai e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau kau ʻi he efiafi ni, ʻOtua, mau fakamālō kiate koe ʻi he fakafaingamālie e meʻa kotoa, mau kau ai ʻi he ngaluope ke vahevahe hoʻo folofola. Ko e folofola ē ʻoku mau māvae mo ia he efiafi ni, ʻOtua. Mau fakafetaʻi pē ko e ngaahi fakanonga fakafiemālie, pea mo e palōmesi ʻoku ke tuku kiate kimautolu, ʻoku ke ʻafio ʻiate kimautolu ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku mau fai. ʻI he aʻu ki heʻemau faingataʻaʻia mo ʻemau mamahi, ʻOtua, ʻoku ke kau mo kimautolu. ʻOku mau fakamālō muʻa, ʻOtua, ʻi he fie fakakau kimautolu ko e kau angahala, ke ke hanga ʻo ʻofaʻi pē. ʻOtua, ʻoku mau ʻilo he taimi lahi ʻoku kamata ke mau hanu, pea hangē ʻoku kau poupouʻuli e fonongaʻanga, kae fakafetaʻi he ʻoku ke ngāueʻaki he taimi lahi, ʻOtua, ʻa e ngaahi faingataʻa, ke ke fakahā mai ai ʻa e ngaahi taumuʻa mo e ngaahi kaveinga folau ia ʻoku toe lahi ange ia, ʻikai ke lava ai ke maaʻusia ʻemau fakakaukau. Pea mau fakafetaʻi ai kiate koe. ʻOtua, fai tāpuekina mai houʻeiki fanongo ʻoku mau kau fakataha ʻi he ope he efiafi ni. Siʻonau ngaahi fale mo honau ngaahi fāmili, ʻOtua, ke ke fai tāpuekina kinautolu. ʻAfio mai ko e fonongaʻanga e uike, ʻOtua, maluʻi kimautolu. Tauhi kimautolu lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ko eni. ʻIkai fakangalo siʻi ngaahi fāmili ʻoku uesia ʻe he fokoutua ko eni, mole ai siʻi ngaahi ʻofaʻanga. Siʻomau ngaahi fāmili ʻoku mole, pea tō tau ʻa e siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, mau hapai e ngaahi fāmili, ʻOtua, kole ai pē hoʻo fakafiemālie mo nonga ke lotolotoi ʻi honau ngaahi loto fale. ʻOtua, ko e pō ʻoku maluʻaki mai, maluʻi kimautolu. Tuku ke fanongo kimautolu ʻapongipongi na, pea tuku ke hoko atu ʻetau feohi. Fakakakato mai ʻemau lotu, ʻOtua, fakapapau ai pehē te mau fiemālie ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻa hoʻomou ʻofa ʻiate kimautolu he efiafi ni, pea ʻoua naʻa hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Toʻo pē faingamālie ke fai fakamālō atu kiate kimoutolu, mou lava meʻa mai he efiafi ni, fē pē feituʻu ʻoku mou meʻa mei ai, fakamālō heʻetau kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e konga siʻi ʻene folofola he efiafi ni. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai tāpuekina homou ngaahi fāmili. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu, hokohoko atu e uike, ʻe fai ʻe he kau faifekau ʻetau ngaahi poupou fakalaumālie. Pea fakaʻamu ia ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo maluʻi kitautolu. Lehilehi ʻetau moʻui mei he faingataʻa ʻoku lolotonga ne kāpui e māmani ko eni, ʻi he mahaki fakaʻauha ko eni. Kae kehe, mālō muʻa hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.